Ladies and gentlemen, avdive tumenge specijalno i legenda Babuš Mozart! Yeah, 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 yeah! Selam alejkum. Alejkum selam, Deno. Isto ek baro selami dži ki amari legenda. Oven saste so avilen ko Deno podcast, avdive ka ovel amen jek but interesantno podcast, mislinava. Kako sar jan tu? Alhamdulillah, mora te vakerav šukir taro Devlese, but šukar, ake šukar arakhlum tu da, tut, te porodica, milo mange so aljam tute ko programi, milo mange te družina amen zaedno, barabar mo phral o Redžo Demirović hem me. Okej. Početek mora hari te phenav kaj džane miro romano si šopska salata. Znači, ako have, okej, na havav ništo, mora hari te pomožine man, ama sastipe. Inšallah. Ja, ja. So šaj te kera? Ja. Ka probina te ova pointeresantna ko tire pitanja, ko tiro programi, ko tiro podcast. Ja. Inšallah. Kako, o prvi pitanje si. Babuš Mozart. To anav Mozart. Koj čhivda tuke akava anav? Na kratko te vakerav, Muharem Serbezovski, jekh baro selami lese, pozdrav, me akaske. Pozdrav. Pošto ko me, mire 15, 16 berš, snimingjum lese, počingjum leja te kera buti, snimingjam albumi. Dikhlja amaro sposobnost, hem ko dova momenti vakergja mange Mozart, i agjaar da ačhilo Mozart, dosta džene pendžarena ma sar Babuš Mozart. Tu na jan samo pevači, tekstija pišinea, kompozicija kerea. Isi još, bisterđum još nešto. Akava tano ki muzika. Ke tani darba taro Allah. Darba taro Devel. Blago mange lea. Amen zahvalna sijam leske. Mora te vakerav, taro tiknipe bijandilja muzika. Pago šungjum hari tumen odija sar keren lafi, tu terne beršenca već ko bijava sijanas. Da. Kobor berša isi tu? Pa akana regularno te vakera ko orkestar sar imle, ine ma 12 te ekvaš 13 berš. A me gilavava taro mire, mora te vakera, 9 berš. 9 berš. Ki bina, ki bina 9 berš, sose keda aljam ki Germanija, već 10 berš phergjum ki Germanija. A 9 berš, čhavoro gilagjum so Šemsa Suljaković. Ja, ja. Akana Južni vetar, šaj te zamisline, tele ki Beograd. Ja. Znači, na darandilum tele o mikrofoni. Ja, ja. Šaj te phene amenge nešto, nesavi istorija tari akava šužo vreme, isto i kakoja but vreme zaedno kelen ko bijava, non stop, akate note. Pa te phenav tuke pravo, i najšuži istorija amari, so nikad na baziringja amen ko nese bukja, ačhili muzika ko amaro kalbi, ko amaro srce. Ja. I najšuži istorija tani akija, em so mora te vakerav tuke, o manuš ka phujrola, ama i godina phujrola. Znači, amen te beša akana, na samo amen, isi pana kolege amare, pevačija, muzičarija, but bukja šaj te bijangjon. Znači, na prekinini nešto. Račun tuke sar jekh fabrika so producirini nešto. Ja. Amen sijam taro esavko. I mora te vakerav, sar vakeri pe stolz romane. Bahtalo. Amen upro amende hijam stolz, uopšte so o Allah dingja amen esavki darba. I, alhamdulillah, ki doresljam ko nesave berša, na sijam phure, ama doresljam ko nesave berša, barile mane čhave. I mora te vakerav, i muzika amen so prezentiringjam uopšte amare fenenge, amare phralenge, amare gazdenge, kola so gilagjam lenge bijava, bašlagjam lenge bijava, nikad na bistergjola. Koj ine ki grupa tačno, so se, amen može nesave dikhutnen so džanena još akava vreme? Da. Muzika, sar muzika, amen ijam le fantazija, manga te vakerav angleder da sine, ama ma te holjani niko pro mande taro kolege so nane te pominav len, pošto but isi, i ma te holjani niko pro mande, ali i sar fantazija, tano poznato Redžo Demirović, znači, akava tano sarinenge poznato, mo phral o Adnani, o bubnjari, prvo sine o Sali Miladinovci, pa posle alo o Bilhan Ljatifov. Eme, ine pana kolege, na mangava akana te pominav, ma te holjani nekoj, jekh delo tano o Sebo amendar, ali, sar te vakerav, bijandilo nešto amende. So bijandilo, ajde kera lafi, neko šaj akana te, ma te preterinav la, bijandilo okej emocija romani. Bijandili romani emocija kote so šaj te rove, šaj te, znači, svakone manušenge hijam le ko raspolaganje te prezentirina nešto šukar. Ja. I odolese bijandile but gilja, but hitija. Ja, ja. Ama ko akava vreme mislinava tumen poviše gila keren ili se talava na ine? Interesantno buti. Ja. Amen ine ked družingjam amen, o prvo puti keda aljam, o Sali Miladinovca ine le jekh horo, vikini pe Hogoško. Okej. I odova Hogoško horo, agjaar ulo o Sali Miladinovca. Duje tonencar. Ta na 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 da ta ta. E, o manuš, Sali Miladinovca, baro hit. Akana te puče nešto aver, na, odova Hogoško horo. I keda aljum me, ked, u stvari, amen zaedno ked ingjam amen, phengjam mora te menina nešto. So, mene šunava ine grčko, šunava korana i dan danas, šunava stransko muzika, vakerava na, našti agjaar, pa mora te menini pe nešto so. Ajde, phenava, te menina nešto, te bijangel nešto. Mora te vakerav, počingje Sentišija, prvo puti muzičarija te prezentirinen ko bijava. Kaj ine tu ko bijava ka prezentirinen Sentišija, hine odola, džane, korane peštrefija ili pa nešto. Ali amen stvarno počingjam te bašala prezentirina ine Saleas stil ko bijava. Em počingje sa o muzičarja agjaar. Sar amen so bašala ine, sa o muzičarja počingje agjaar. Ma te holjani niko pro mande. Ja. Akava tano čače, so se angleder ine ked počini orkestar, ka počini čuče kote bašali ine so peštrafi. Ja. Odova ine. Ali amende ine akordija neve, neve, šaj duj tonja ine, šaj na ine nešto opasno, ama odova ine but značaj ki akija muzika, ki amari, ki romani muzika, mangava te vakerav. I normalno tegani amare idolja sar Saleas, sar Usnija, posle ked iklile, normalno amen, mora te vakerav, amen da čorgjam. Normalno, inspiracija. Inspiracija lendam taro dosta solistija, mislinava. Ako grešinava nešto, reč ovako. Ja, ja, ja. Akava. A džane mange so isto interesantno. Ajde. Na džanav dali šaj akava pitanje te vaćerel mange, ali, primer, isi ti mi gajda, paroro, isi nesave orija, na primer. Kotar, koj prvi puti akava ikalja, na primer, paroro, isi gips. Ja, dali isi jekh efinda taro paroro? Interesantno pučiba. Akana me kozom džanava, primer mange, akana, ja, ko miro sveto, ked pomini pe paroro, mange avela odma ki godi o Ganija ili pa o Suljo, svatinea ko savko nešto. Ja. Mange avela agjaar ki godi, dali on ikalgja akava, dali nekoj postingja angleder lendar, ja, stvarno, na džanav. A? Nane poznato, ali ako pominea akana paroro, svatinea, ko akija strana. Ako akija strana, primer, hine dosta duvačija, mo taravino duvačija. Ja. Tari Makedonija, tumendar otar, ja, Strumica, Štip, Kočani, agjaar. Vinica, ja, ja. Vinica. O Muhameti, Allah rahmeti le, Hamza Sokako. Ja. Ko odova piro vreme. Hajri, inšallah, ama interesantno pučiba. Ja. Našti te odgovorinav tuke. Ja. Šaj lendar. Ako avela stvarno akana taro akala manuša, svaka čast. So te vakerav? Ganija, Suljo, amen kozom džanaja. Ja, ja. Pučlum akava, može nekoj ko komentarija da šaj te džanel, poviše amendar. Ja. Šaj slobodno ko komentarija, na primer, te pišinel, ali but interesantno. Da, vala interesantno pitanje pučlum. Ja, ja. Pejan akana 11 godini sijanas već ko bijava. Tu sar avilan ko kontakt i muzikaja već, isi tute ki familija već, ne znam, to dad ili to tuke taro kako ili? Na baš, taro me dadesi strana na baš, akana, ajde ka vakera. Me dadesi baba ine šukar pevačica. Okej. Gilagja, vaker, Zeki Müren, lea zaedno, lesi učiteljica. Okej. Vakerena ine tari Bitola. Odova akana kova desingja pe angleder 150 berš, so me na džanava. Ja. A tari me dadesi strana na, ali tari me dajake strana isto, samo me kas pendžarava, mo phral o Šefčeti. Sov tano me ujkoso čhavo. Okej. Okej. Ja. I posle ti karijera sar geli, znači, sian asterno, o kako Pago pendža, o manuša rodena leske objava, a o čhavo si još 11 godini. Da. Ine amen šuže momentija, ka vakerav tuke, znači, sa dok na arakhljum orkestar, amen taro keda aljam ki Germanija, družingjam i bariljam me phrale Hamzaja, Hamza Tairov. Ja. Ake lese da jekh selami. King. Amen ijam le sar phralja. No, amen zaedno sovaja, zaedno uštaja ine. Čak maltene o Hamza ine mo bubnjari. Me ine bašalava klavir, ja, o Hamza ine bašali tipanke. I agjaar da počingjam non stop te vežbina, pana ko odova vreme. Pana ko odova vreme pendžaraja da ine Redžo. Sar jekh šukar muzičari, o Redžo ine jekh taro šukar harmonikašija, taro jekh šukar muzičari. Ja. Amare phralja kola so ine, o Hamza ine, me tirine, e Serbese, Senjure. Ja, agjaar da počingjam, dok na alo vreme miro, me te džav e Nasere, Naser Gilana. Prvo orkestar, ma ka te vakerav orkestar, amen ijam zaedno, ijam le orkestar, ama Sa grupa, ja. Ama na ine odova te phene tu band. Ja, ama ja. O Naser ine baro nav. Ja. U stvari dan danas mo phral baro nav, me lea počinava. Do, but berša bašalgjam zaedno, pa onda ka avela formirini pe orkestar Fantazija. Okej. But pana članja ine, ma te, pale ma te holjanen. Ja. Pana članja ine, me phralja kola so, o Miko, Ramizi, akala, sar ine, amen družingjam amen već taro tiknipe. Ja. Ali Fantazija grupa formirini pe akale manušencar so vakergjum, o Redžo, Adnani, o Bilhani, u stvari o Salija, pa posle o Bilhani avela. Ja. Hem me. E, kako Redžo, kobor vreme nakla, ak, na primer, avdive zaedno pale ka ćeren muzika, ja, kobor vreme nakla? Posle da fori keda keren muzika. Kava mange interesantno. Pa direkt, pa, isi dosta, isi dosta so amen nikad na mangljam da odova, amen sa zaedno siklinam. I nikad na ine amen problemi ki muzika. Sose amen keraja jakhencar lafi. Amen ne mora kana, primer, me te vakerav le si nešto, pendžara amen. Ajde te vakerava agjaar, taro sa akala o phralja, amen Redžoja pale najviše ačhilo te kera buti. Se amen džaja, gilavaja ko dosta Roma, na samo amare Roma. Amen gilavaja ko avera da Roma. Znači, nane samo makedonska Roma, isi srpska Roma, bosanska Roma, ja, crnogorska Roma. Normalno, normalno. Sarinenge jekh baro pozdrav mandar. Ja. Ali amen jam, me phrale Redžoja, znači, lende da jam prezent. Ja, ja. Paris, Milano, Madrid, Barcelona, ajde ma te pomina pana, Roma, sarinenge jekh pozdrav mandar. Amen oduri da keraja buti. Ja, ja. Aver muzika prezenterinaja. Ja. But zadovoljno amendar da i publika. Dosta hitija oduri da mire džanena, sar primer Frajeri, Mangupi, olende baro hit ko dla Roma. Savi gilica neka? Me odova kergjum la ine Erdžanese, ko album. Mangupi, baro frajeri, okej, vozinava lakoro Ferrari. A, kaj tu pišjan? Da, da, da. Celo album kergjum odova me Erdžanese. Okej. Da. Oko odova albumi, znači, dogovoringjam amen, kergjum lese me celo album. O Enis bašalgja, a me kergjum o teksti, oti si but hitija. Ja, ja, si mislim, da. Ja, ja. A šaj te šuna nešto tumendar, živo nešto? So isi tut ko vilo, savi gili mange te prezentirine amenge? Kergjum jekh gili, programiringjam la, mo phral o Redžo da, jekh delo tari gili. Vikini pe gili Nane amen razija, nane mangipa. I gili kerela pe lafi, jekh istinsko gili, dok i tikne o čhave, isi tu ljubav. Isi tut razija, šunena tut. Ked bajrona, našalgjula o mangipe taro dat em taro čhavo. Znači, šudrola odova ljubav. Okej. I stvarno dukhavdi tema. I me alo mange agjaar nešto te pišinav. Ka šunen akana, pošto jum tute ko podcast, Ja. Amen zovizos snimingjam i gili, Ja. ali ka kera jekh strofa, Ja. inšallah. E, akana, tumenge specijalno, babuš Mozart, em o kako Redžo, i gili Nane amen razija. Nane amen razija, nane sajgija, maškaro dat o čhavo, nane mangipa, maškaro dat o čhavo, šudro dživdipa. O berša but signakle, na sijum čalo, taro tiro mangipe, mo šužo čhavo, taro tiro mangipe, o dat nasvalo. Ked ka palon me jakha, ka rove teganili, ka rode man, ka mange te gušine man, ka rode te čumine man. Ama na ka šaj te arakhe man, ka rode te gušine e dade, ka mange te čumine man, ama na ka šaj te arakhe man. Amaneti ka mukhav e komšijenge, ko mo grobo anav ma te pišinen, tu mo grobo, mo čhavo, ma te arakhe. O berša but signakle, na sijum čalo, taro tiro mangipe, mo gudlo čhavo, taro tiro mangipe, o dat nasvalo. Ked ka palon me jakha, ka rove teganili, ka rode man, ka mange te gušine man, ka rode te čumine man. Ama na ka šaj te arakhe man, ka mange te gušine man, ka rode te čumine man. Ama na ka šaj te arakhe man. Wow. Wow, wow, wow. Ich muss mich ein bisschen beruhigen, aber but, but šuži gili, but emocionalno. Dukhavdi gili. Ama isi andre realitet. Me mučinama svakoj gili mli, ko svako jekh tekst so kerava le mangava realistično te zvučini miro tekst, znači, naročito akala emocionalna gilja. Sar so džana e dijakiri, dadengiri, isi ma dosta gilja me. I mučinama man ako na dukhala, ko me na arakha ma ki gili. Onda našti me te giljavav la. Ja. Nane buti samo te giljave. I buti mora te osetine. Ja, ja. E akana šaj osetingjan nešto tu, sar me, sar palal o Redžo, znači amen so oseta kova kergjam. Znači, akana eke live, ko svako momenti, znači, agjaar šaj nekase na svigjini pe, ama eke amaro stila kova. Me mislinava bilo koj, ali nekoj, na primer, isto so but mangla pe dade, but živea lesa zaedno, palem pučela pe akava dali sine dosta, na primer, akava. Uf, akava tano dukhavdi tema. Ja, amen džanaja, savki, ama akava tano tačno ked bajrona o čhave, nane ljubav. Jane o dad bi mangela te gušini pe evlade, ako so baro. I džanea, svako dive mislinea, dali tajsa me ka dodžakerav, pana jekh puti te gušinav me dade. Ja, pa. Ili me čhave. Ja. I odolese, šaj jekh šužo jekh apel sa akale dadenge, sa akale čhavenge so isi len pana dada. Ja. Neka dikhen pe daden. Ja. Znači, svako dive o dad so živini, odova lenge jekh taro Devel jekh poklon. Koj najviše mangela tut, ti daj hem to dad. Koj najviše žalini tut, ti daj hem to dad. E, kasno, ja. Našti nikoj poviše tari daj hem taro dad neko aver te vakeri, ja, man mangela aver neko poviše, na. Na, no, ne šansa, ne. Mora akana tari akaja emocija, mangava nešto, te šunav nešto happy, nešto, ali isi sigende, arakhljam amen ko WhatsApp, šungjam amen i pea mange, isi tu jekh gili ko pazari, agjaar nešto. Aha, aha, džana. I me phenav, tiri gili si akaja, soske me setinava man, znači, nav keda ine, ama sijum vas ki Vinica e čhavencar, me kela vas disko si vreme. Da. I akaja gili, i la ma akaja gili, džas tele ko pazari, se koj dives. Ko pazari, i džas. I keda pea mange akava, phenav, ble, wow. I akana gelom ko studio, spremijom nesavi gili, nesavo aranžiment. Džangjum so ka kere akava, džangjum, džangjum. I dali šaj upral leste te šunaja akana i aktuelno verzija, znači. Ja, znači, Madonna pendžardi odova. Ništo, ajde, ka muke. O anav tari gili si Madonna. Madonna. Madonna, a, okej, okej, okej. Pa šaj te šuna la, može. Ništo, hajde te prezentirina, hajde. Ajde, ajde. Tumenge specijalno, Babuš Mozart mit Madonna. Koj dive ko bijava džas, nevi moda amen te keras. Sekoj dive ko bijava džas. Ajde Roma disko te kela, nevi moda amen te kera, sar i Madonna amen te kela, eternente kelara. Ajde Roma disko te kela, nevi moda amen te kera, sar i Madonna amen te kela, eternente kelara, kelas. Kelas. Sar ali tuke ideja, taro Michael Jackson, šunjan i gili, internacional, i kira. Ja, ko odova ine, džanea, ko odova vreme ine Michael Jackson i ko odova. E, akana me phenava, dikhava, o Adnani doduše ine. Ja. I mange vakeri, tu giljave, dikh o manuš, ko Brazil so gelo. Svaki zajebancija. Phenava me, ka dikhe, phenava akana. Spremina amen, džanea, te dža ko bijav. Ka dikhe akana. Džava ko Redžo, duj trin akordi, akana na džanena me so ka giljava. Ja. Na džanava kaj ine ko nesavo, kova akana o narodo adžikerena. A o majmuni. Akana mo mangela te bršale isto. Pa, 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 tu, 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 pa, pa. Phenava, hajde. Abe ked počingjam, samo so počingjam, atmosfera više nane kaj. I akana ko odova vreme, ine amen pana gilja zurnencar. Keda avela te mangea te ove i Madonna, džane, hajde Roma disko te kela, akava mukhela zurne. Ko odova vreme ine, nane prihvatljivo taro narodo, mora te vakerav, i gili geli dur. Ja, ja. Znači, ko odova vreme bizo medije, bizo medije, bizo internet, bizo ništo, ja. Znači, kaj dža ine pendžarena i gili, i tu, Mora šaj 20 puti, ako bi ava više. Gilja baje gile. Ama, a kaja gili na snimjan ko nesavo album? Na. Nego li agjaar o manuša šunde taro objava, ko objava? A, šuži tema. Šužo pučiba. Ja, me but gilja na snimgjum ko album. Ja. Amari krivica. Amen jam kriva. Sa. Na snimingjam, džane, o manuš isi le horizontal, džane, la tele, upre, agjaar ko život. Ja. Džane, normalno. Gute und schlechte Zeiten. Ja. Baš ked valjangja nešto te ikala, počingje nesave problemija, počingje nesave bukja. I hajr, inšallah. Ja. Znači, iklilo ki moda te čoren amendar gilja. Mora te vakerav akava but. Ama soske čore, soske na pučlen? Normalno, akana... Pa džane sar ine, ko akava vreme, akana si, primer, nekoj ako kerel jekh hit, na primer, okej, javine lese, pučena, na primer, ej. Amen jam le sar pazari. Le tuke kesa, ikal so mangea, čor. Svatine, akana pa eke, agjaar, so si amen na bazaringja amen, amen te dža, primer, te bašala sezonsko, primer, akana ki sezona te dža tele, te bašala, primer, ki Makedonija, ki Srbija. Amen ine, amen sa o strane bašala ine, amen i so kerena akala čhave, nesave, doduše, dosta gilja, gele, ko savko način, akana tu prezentirine gili ki Vinica, uopšte na džanela niko ki Vinica. Koj giljavela? O Deno. Ej, o Deno, ker mange afi. Mulo e Deno so dat, o Deno kergja pe dadese gili. A i gili prečujeno tani već svuda ki Evropa. Ja. Dade, dade čorore, amo dat, ja. Tiro amaneti domakini te ovav. Ja. Haramdžiko, Rojbe dolingja ma, znači, Bela džuvljakiri, Armanja me romnjake, Savi duša, but, pa onda, primer, Mati Ljum taro muke. Me jekh puti ine giljagjum la te le ki Šutka, ma dikhava manuša. Dikhava, na džana so mi gili. Amen već i gili bašalgjam la angleder trin berš. I gili, sar te vakerav. Ali na bazaringja amen ko odova, em pana na bazarina amen. Sar so vakerava, znači, nane i buti akana tu samo te le gili em te ove zvezda, jekhe gilja, znači, tuke stvarno valjani te šaj te kere odova. Ama... Ja. Ama sar, primer, sar rešijana akala bukja, akana, na primer, jekh pevači, bilo koj akana, primer, lela tutar i gili ili čorja tutar akaja gili, sar so vakere. I tu akana, dali bešea kere ili dikhea ili šunea, na primer, sar osetijan tu, sar rešijana akaja buti akale pevačesar, javinđan lese ko telefoni, phenea so... Na, buti. Na, me šaj samo jekh te vakerav, me te ovel me kaladžav. Sose me odobor osetina ma baro muzičari, baro tekstopisco, so uopšte nane mange dova, me kana te džav nekase te javina ma sose tu leljan, sose kergjan. Ama, stop. Desingja pe negde, ja, desingja pe negde, so ma neko dukhagja. Okej. Koj jan tu, primer, me akija gili kergjum la me dadese, me dijake, akana tu te dža te giljavela. Svatine, ote šaj te iklol baro problemi, ali... Ja, normalno. Džan sar džala akaja buti. Ladžavel me te čhivav ma nekasar. Ked me džanav ko savo rang sijum. Ja. Svatine? Kana me ka džav ka kerav, snimingjan la. So te kerav, snimingjan e gili, ama pale ačhiljan isto. Svatine? Ko akava vreme akana, so isi amen internet, akava, kova samo klak, odma pana i gili ko YouTube, ako neko, na primer, lela i gili bez pravo, na primer. Pa dikh akana, nane krivo onda. Nane zaštita, onda nane krivo, on dikhlja pe se bi si sarinen, akana šunen amen. Ja. Akaja gili džala. Akana normalno, i, aš me ka prezentirinav akaja gili, akate ka sniminav la, sose me ka ovav zvezda ki Šutka. Ama dikh akana so si buti, me sar so mislinava. Ako, na primer, šundela ko bijav, akana ona da bašalena ko bijav, okej, na primer. Isi dosta fraze, ta isto ko sintisajzer, na primer, so jekh, ikale jekh fraza, na primer, savore bašalena. Akava si aver, ali ako ikale jekh profesionalno gili, na primer, džane, znači, Sar te phenav, primer, snimine jekh album, traka ili komplet, iklove, na primer, kere jekh spoti, na primer, a bez te pučol tut, akava si maksimalno respektlos, me mislinava. Ka vakerav tuke o phral nešto. But džene, me dikhlum, primer, akana me te sniminav nekase gili, me ka ladžav te dikhav le, mo, sar be me snimingjum ti gili. Akava avela sar me avava te čorav tiro maro, te čhavengo maro. Svatine. Pa, sose amen nane amen baro marketing, amaro marketing ko bijava. Ja. Svatine, tu kana te dža te zaradine nese pare ko bijava, svatine. Ja. Ali ama džaneš so si buti? Primer, akana jekh pevači ikalola tutar akaja e gili, na primer, ikalola i ovel, na primer, hit. Em sar, savore džana sar džala o biznis. Primer, ikalea jekh gili so si poznato, hit, sarine gilavena, normalno kaj o manuša poviše lena o telefoni ko vas te vikinena akala pevače. Pa, eke, odova mangav te vakerav tuke. Desingje pe but bukja, ali amen jam kriva. Sose i orkestar Fantazija mukljajne but taro vasta, svatine. Setinava ko jekh bijav ine, bašalaja amen, i avela o Denisi, Allah rahmet eyle, o gitaristi. Ja. Khuvena ine andre orkestar, ali mislinava Gazoza ine, Gazoza ine on. I khuvena andre, a me ko odova momenti ine giljavava ko astale, agjaar i tiro amaneti domakini te ovav. But rongja. Me mislinava da ko odova momenti našalgja pe dade i rongja tari gili. Od tegani ine, Allah rahmet eyle. Man ine but cenina amen, me da ceninava le ine. I vakeri pe, tu man mudargjan ma adale giljaja. Primer. Isi publika koja so pendžari amare gilja, amen, primer. On ine dosta gilja ka čoren pana, ama isi ine sa gilja so naštine te giljaven, naštine te anen i emocija paše, i na čorgje len, na giljagje len, na snimingje, primer sar, Reslum kere o džemati, ele. Na reslum te bičhalav tut, ko adžiluko, ele. Znači, akala, i nema pana gilja so ačhile. O narodo džanena na koj giljave koja, o babuši, svatine. Ja. Pana jekh mangava te vakera, pošto tute ko podcast jam. Džane isi publika, te vakergjan akana, džane, te vakergjan nešto lošno, odma ka alon tu greška i publika. Ja. Ali Tatsache, ili pa pravdina, ja. I pravdina tani, odija da amen jam kriva, u stvari najviše me, so na kergjum uopšte mire albumija, me te kerav ine mire albumija. Te kerav ine mire albumija, o gilja, akala so strevingje pe, agjaar no dori nakari, pana dživde tane. Mora te kerav dživde tane pana, znači, dosta gilja. Ja. I akava tano stvarnost, svako jekh, okola so šunena romani muzika, on pendžarena akava ili pa o muzičarija. Znači, tu mora ko bijava te giljave me gili, me gilja, trin štar gilja mora te giljave len nakhena. Sar, džane, izvini, so čhinava tu, so avelo mange ki godi akana. Isi ine gili, ili isi e gili, Ako tut na lav. Me, akaja gili si tari miri, mi romni, amari love story, okej? Ama, iskreno te phenav tuke, prvi puti šungjum la taro Erdžani, mislinava. I phenav, wow, savo teksti, super, but pasuvinela amende ki love story. I posle dikhava nešto ko komentarija, o manuša pišinen, akaja gili si taro babuši, akava, okova. Hem džava hulav andre i šungjum akaja gili original. Akava si, na primer, primer so pejam. Da. Znači, tu sar tekstopisači, tu isi but bari fantazija bašo teksti. E me, iskreno te phenav, isto i publikake, kova berš nakhle akana, keda sijamas ko studio, amen sijamas prvo puti ko studio. Da. E me da džanava but muzičare, na primer, isto tekstopisači, ama tu sar so pišinea o teksti, em sar so anea o lafija, em o bukveta, tačno ko note, akava sine mange nešto, wow. Sar te phenav tuke, akava babuš Mocart, o pečati isi peske, akate ko pravo than. O Devel te nagradini tut. Dikh, Tu dikhljan korkori ko studio, primer, sar valjani te kerel pe buti. Akana isi tut muzičari svadbari, hem isi tut muzičari hem svadbari, hem sar phengjum, studio hem fabrika. Ja. But gilja lela pe, nažalost, nažalost, ano. Ama sar osetijan tut, soske Pa so te osetinava? Me sar so mislinava, izvini ako grešinav. Me sar so mislinava, sekoj isi peske po vreme, na primer. Da. Po haj, po vreme, na primer, tumen sar grupa, sar, na primer, non stop ko bijava. I može avilo jekh vreme so tu da poviše e familijasar sijana, da, da. Tuke považno so sine akava. Da. I akana si, primer vakerava, bešea kere i dikhe, na primer, ej, akava lel ti gili, akava lel ti gili. Bez te pučol tut, bez pravo, bez ništo. Dikh akana, ko vreme ko odova ine ked bi keraja akava podcast, ka šungjola aver čhane. Ali akana meningja pe o vreme but, ali aver generacija koja so uopšte šaj na pendžari ma akana so bešava me kate, ni reč oni ma. Ja. E, akana. But glupo bi. Ama o gila džanena, akava mangava te. O gila džanena, ama dikh so i buti, akana, ked bi vakerea taro, džanea vakeriba, akana avela neko deseto. Čitingjum jekh komentari, mislinava me čhave sikagje mange, e dijake gili. Nekoj pišingja nešto, sar na ladžana te giljavena akija gili, akija nekasi gili. Subhanallah, dikhava o narodo, sar šaj agjaar, sar šaj agjaar, primer, pišinen, ja. Te pišinen, akana, a na bazarina amen. Amen nikad na bazaringja amen ko isavko nešto. Ali greška. Dikh sar alo akana, o najbare muzičarija i medija, YouTube, Spotify, akala bukja. Ja, ja. Em šaj više kasno amenge. I čače da kasno, primer, akana me te glupirina ma te džav, te čhuva ma ternencar, na ličini mange, me jum papo. Me isi ma borja, svatinea, isi ma bare čhave, sve te ostaje mladima. Sar muzika, primer, ko miro stil, ko amaro stil, okej, tu ačhovea isto. Okej, ama kako, tu, sar te phenav tuke, akana, ko akava vreme, znači, šaj te kere ti muzika schützen, sa vakerel pe akava, te Šaj. Have ma. Amen, ka vakerav tuke, me, amen, džanea da, o Saiti, mo čhavo, bavina amen akale bukjencar, da. Ja. Znači, ko svako jekh buti, me, akana kozom bijava bašalgjam amen. Svakonesi gili bi šaj te ikalav la, koja so snimingela miri. Ja. Svakonesi. Lea, primer, akana nesavo CD ili pa nesavi kaseta purani, vakere, ake dikhen savo datum e giljagjum i gili akate. Ja. Ov snimingja, me jum akava. Svatinea. Ali na bazirina amen, svatinea. Ja, ja, okej. Jer o prava muzičarija džanena akala. Doduše, o muzičarija najviše džanena, o pevačija, o bare me phralja. Ja. Ali nakhlja o vreme. Šteta. Šteta, nakhlja o vreme, me mange kergjum, kaj so valjangja, primer, navea te ovav ko Roma, na jum. Svatingjam akana. Nane, primer, kaj so valjangja navea, palo akala o bare pevačija romane, primer, ma te brojinav len, amen si amen štar pandž. O zadnjo vozo me ine dolingjum. Kova so kergja hitija, palo hiti. Ma te brojinav o gilja, ka brojina len taro 50 više dži kava dži ko 100. Sa hitija. Na samo te phene tu agjaar gilja te nakhel, koja so lele mandar, komšike, dilindžike, hajgara bend snimingja la, pa tu sijan tari Šutka, me sijum kumanosko, hajde Sabine, mancar te kele, alve? Zelena jakja, alve, sa akala me gilja. Hej, me bekjari mangija te lema. Alve, Lolo biberi, lolo biberi, čiveja tu svoda, me ke dikhav tu pero mangi muka. Znači, sa akala, barjargjum la e Romese, kergjum la avre kerese, keni baro hit. Palo me gilja, palo štar čhaja, murs. Znači, odova kalije, kalije, akija gili ine tradicionalno ko bijav, ako ženini neko pe čhija, amen te bašala la. Ja, ja. Znači, oda volija bašalena. Amen jam le prvo, taro orkestarja, kola so mukljam sar davuli, te zvučini, te mukha zurna, te imitirina ko akava. Čače? Da, da. Okej. Ama me gilagjam aver čhane. I odova ačhilo, džane. Primer ačhilo, pa primer. Nek phajron me dušmanja, šužipce šuži mi bori. Znači, sa akala amare gilja. E, snimingje len o narodo, dobingje navo narodo. Hajri, ama me vakerava agjaar. Neko valingjar li. A so te vakerava aver? So te vakerava aver, ajde. Neko valingjar li. Arakhle pese kotar primer te len pese. Aj, jekh aver pitanje. Ajde, ajde. So te vakerava? Ako šaj te irane o vreme napale. I akana irane o vreme napale, em isi akana primer akava internet, isi akava pravo, mavo, sa. Ka ćere nešto aver ili ka muke pale isto ka ćere? Me mislinava pale isto ka ćere. Ama sose? Pa ka vakerav tuke, sa ine amare vaste. Ama me džane so mislinava. Tumen sprema ko muzičarija keren tumen, a, kolegi, akava kolegi, a, tuka. Na, na, na. Eke vakerava tuke sose. Sa ine amare vaste. Ama greška. Sa so letini na hala pe. Džane o terne berša akana tu, džane tu prihvatijan Švedska, Španija, Francuska, ja, ko Paris, sa amen bašala ine. Na samo amare Roma, amen jam le internacional, ko sa o Roma bašala ine. Kosovo, Srbija, Makedonija, amende na ine. Primer tu te pazarine bijav, kaj pazaringjan, babuš? Ko Rumuncija, niko na vakeri ništo. Te ola, sar be ko Rumuncija tu pazaringjan bijav? Na be so, ava ko Rumuncija te bašala. Amen džaj bašala ko Rumuncija. Dali svatingjan ma, znači, ja, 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 na ine akate tu, ako jan muzičari, o muzičari, te na leto si ti, sa ezer leto, džes em ci tu naš. Znači, amende ine ko sako mora te ove, ker mangava pe agjaar so vakerava, me jum le hari ki muzika, jum le hari ki muzika, sar te vakerav. Mora, džane okova sar ko trening ked jan fudbaleri. Tu mora 110 procente ane. Ja. I me jum le savko. Ama doduše mora te vakerav, me amala ine sa e savke. I amen na darandilem ništo. Ja. Vala, amen ine momenti kote so ko more, more. Ama ko Rimini, šun akana kova, ko Rimini ko more, arakljam jekhe gazda taro hoteli, akana hine amen poški bijava, i dikhaja, džane, romani buti ma te platina više, o Marko jekh. Phena Marko, šun, amen ka beša, ka ha, ka pija, ka sova, ka bašala tuke. I on so ka bašalen tumen. Abe, počinja amen Italijanconge te bašala. Posle o manuša mangena avera hotelja te keren amen buchen. Znači, ine, stvarno, ine nesavo vreme kova so, svatine, mora te vakerav, amen. Pare balengoro. Pa, sa štimingja, sa štimingja, svatine, samo jekh na štimingja. Primer, so jam le diline. Sa jam le diline. Okej. I a tu ma te ove dilino, koj ka lel tu ko bijav? Svatine. Ja. E, kera, amen jam le sa nesar. Jam le kulturna, ama diline. Ja, ja. Akana tu ka vakerav jekh buti. Aj, pošto jam ko podcast, ovel tuke interesantno. Gelam ko hoteli, akana ki Španija, na džanav kaj ine, dali Barcelona, dali Sevilja tele, na džanav kaj ine. Tarragona, mislinava. Šužo hoteli. Gelam i o sobe, gelam andre, akana amen, džane. Počingjam hari ko lafi, lafi, ko lafi, ama lela me phuri amencar. Akana o phuro vakeri nesave lafija. Salija. Nerviringja amen. Me, mo Adnani. Celo hoteli phagle. Ave, celo hoteli te phaga, sa phaglem. Pa dobro, o džami okova, a posle ga. O televizori, a čhingjuma, čhingjuma. Ke čhingjuma, me dilin la klak na sa, ka mudarine salija. Ama te sa to dve mora te bašala o bijav. Ko su lo marke pe muzičari, abe. Ej, ladžo baro, phandlem o vas, kana me mora, agjaar te giljava phandle vaste, ladžava o narodo, dikhe su love marke pe akala. Hine nese momenti, stvarno, agjaar mora te vakerav diline. Ja. Okej, znači, ili pa primer ko Paris, jekh buti koja so desingja pe, ne setinava ma, khugjam ki gadžikani kafana ine. Akana khugjam andre te ha amenge maro. Ja. Ama eke, džanaja amen te gilavav. Lelum me te gilavav te bašala. Ine muzika, muzika ine. Live muzika ine. Le, posebno nesave manuša ote, nesave šampionja. Kaj našti te cide tutar mošon, dena pare kova. I gazdarica. Ajde mi šikljum tari kunja pohari. Našaja tari kafana. Na mukhena amen. Interesantno, ja. Dakle, znači, pana bukja akana, akava so vakerav ki tikna, ja, ja, znači, amen, amare čhave barile više bizo amende, nego amencar, kola so stvarno, alhamdulillah, ki doresljam ko nesave berša, šukur taro Devel ke sveta ostaje mladima. Eke nešto isi amendar pale, znači, mo čhavo. Ja. Kova so isi le šuže korakija. Sar so džane. Ja, ja. Ov da ka ovel tuke gosto. Ka kere le da podcast. Ja. Ka ovel šukar. Ja. Sar osetijan te čhave? Keda, kobor godini sine o čhave keda havjan, ej, akala da ka oven pevačija? Pa dva odma osetingjem. Odma? Kamali amen. Pa eke, o Redžo vakergja e Točkanineso lafi. Phengja o Saiti sar mande. A me šaj te vakerav o Saiti na gilavi taro erati, taro tiknipe, i sa džanena o čhave. Ja, ja. O Saint. Znači, ov na gilavi taro erati. Bašali gitara, počnija taro bukaja. Ka vakerav tuke jekh buti taro Saint. Nakhla mo dad. So ine le ov? 3 berš. Aven o manuša ko gajreti. Nakhla mo dad. Ov lela i darabuka, i tu lavreal. Bašal, bašal. Ekno me phenja džana, phenja, abe, o babo mulo, sose te bašale. I ov okej. Dingje le pare, na bašali. Akana gele lese pale, phenja, ov taman nešto kerena le čučija. Ka bašalav? Ka bašalav darabuka, odma džala bašali. Manga te vakerav, znači, ov taro tiknipe, džanena sar ine o čhave, o Ramko, Erdžani, okova sar ine, o Mandi, o Lepe, džanena le taro tiknipe, pendžarena se te. Znači, akava, amen dikhlam, o talenti dikhlam sar ine. But rano, ja. Taro odavno dikhla pe o talenti ko Sainto. Ja. Znači, našti agjaar tu te phene taro avdive ka počinem tajsa te ove pevači. Ja, ja. Taro tiknima, ja. Tu džanea da kokori ov spremini, kokori sa, znači, me na mišinama ništo. Ja. Šaj nesavo savet, agjaar, ama ni na lena mo savet. Ja, ja. Dikhlam ko studio. Pa normalno, aver generacija, aver muzika, aver interesi si. A sar apse manca hoće. Ja. Ja. Ama interesantno, mislinava isto ko kako so dikhla i Sainte i phenela isto, isto. Da. Da. Kako interesantno je. Da. Ja. Ja. Isto, isto. Samo mo čhavo pošužo mandar. Ja. Ja, i ne. A šun so pheno kako, ja, sina slabo, da, o, da. Bare balada i sine le, mislim. Da, ja, da. Ja. Našlam hari tari tema, znači, počinjam bašo tema, ja, i gili Ako tut na lav. Da. Akana može te pučav tut. Ajde. Akaja, akava teksti pišinđan agjaar, dali isi nesavi istorija tute ko životi ili te sija pe nešto te pišine akava teksti? Te vakerav istina, ka ovel ani mi romni. Na, na. Kat. Sar te phenav tuke? Pa nakhla o vreme, ajde. Nakhla. Abe, dik. Tante bitte, das ist schon lange her. Amen tikne ženingja amen, džane? Ja. Mora te vakerav, me buterno ženingjum. Ja. I posle avena nesave greške ko život. Ali me romnja najviše manglum. Ja. Ama ine nesave avera problemija da ko život. Ja. So tine mange, na. Akana tu svako jekh ko bavi ge čhavori ka nego ti nesavo, ja, ova tu odma pišinea gili. Ja. Isi nesavi Bosanka, nesavi Svetlana. Na, me romnjake pišingjum. Okej. Ma, me romnjake be. Okej. I tema, tu džanea da kokri khorani gili tane kija. I me ked namestinava nešto, me mangava sa ko than te ovel. Ako nane ko than, me mukhava, na pišinava gilja. Ja. Znači, mora te ovel ko than. Ja. A odova tano o pravilo e giljako. Okej. O pravilo e Toneso, da svako jekh lafi mora te ovel ko than. Me agjaar mislinava. Negde šaj nane agjaar, me mislinava da agjaar. Ja. Ili pa romane, savo, pa, i odova me kastar siklilam, primer, me siklilam, isto isi amen po phure pevača kola so amen burceni najlen. Ja. Mustafa, Zvonko, Ahmet, Ranko. Mora te vakera, me čhavoro uzal lende, ke šungjum len. Bez veze, kana amen sar idolija, sar. Pa normalno, be, phrala, šun odola gilja, Selver, Allah rahmet eyle, znači. Ja. Tu šun odola gilja, em šun akana akala gilja, une be, nane ista. Svatine? Ja. Odola gilja ine len početak em kraj, ine len zuralo thav, dan danas. Primer, ma te pominav nesave gilja akana. I me jum but sretno so jum jekh delo taro Selver, ko Selveri da, so di kergjum lese gilja. Znači, me pišingjum e Selverese, Allah rahmet eyle, isto gilja. Ov gilagja me gilja da. Me ni jekh na zamangjum, ni jekh ke na rungjum, tu pelan Jasmina, sar dilino ljum, primer. Komardžio pijanico, korkor, znači, gravo salataja, gravo salataja, gravo salataja. Pana bistergjum akana. Tuvaja te ačhiljum, ka mrzinav korkori man, ka largjam tu muj. Akava me kergjum e Selverese. I me mislinava da prezadnjo, dali zadnjo albumi ine lese akava, so kergjum lese. U stvari, akala gilja, o Miko bašalgja, Miko Demirović. Ja. I mangava te vakerav, znači, i gili mora te ovel piro početak em kraj, isto agjaar me gilja ličinena harek odola gilja, a kalendar so vakergjum. Sose stvarno isi taro akala majstorija, nesave gilja kola so našti te nakhavel len nikoj. Ja. Ruku srce, znači, nane lafi ote, akava tano, koj na priznini ki muzika, ov mange nane muzičari. So te vakerav, me pana zaradinava nesavo dinari lenge gilencar, mo phral. Jekh na me ka džav ka vakerav me, dikh ma me. Na be, mo phral, sar me te gilja zaradinava nešto, jekh na me tuke ka vakerav me, tutar pošukar. Katastrofa, na džala agjaar. Ama, nažalost, isi asavke. Ja, ja, isi. Nažalost, hem, primer. Ake kana za Novo godinu sijum li, kergjum i gili mli e dijake, ama dikhava slabo, slabo pregledija ki gili, ko original, isi le leko amare dijake, ka dav doktor sa so isi ma. Pa akava i but, sar te vakerav, svako jekh akate džanela da mi gili, svatine? Ja. Šaj te šunela live e kaja gili, ili? So piano verzija? O kako te bašo i sar balada? Isi li leko amare dajake? Koroli li mi daj kali lake? Sastijar la doktor, ma muk te merel. Aven phralalen, aven phenjalen, rodela mi čori, sarinen amen. Dok sine oj kobre, amen huljanaja, mi daj sine but sasti, amen asvargjam la. Dok sine oj kobre, amen huljanaja, mi daj sine but sasti, amen asvargjam la. Ka dav doktor, sa so isi man, te na sine man, o kher ka biknav ma, mi daj te merel, čori, mi gudli, ka dav doktor, sa so isi man, te na sine man, mo gad ka biknav ma, mi daj te merel, mi čori, mi gudli. Wow. Pale o teksti, peske sa kotan. Pale emocionalno, pale but. Pa agjaar me gine. Ja, ja, ja. Našti aver čhane te ovel. Ja, ja, ja. Džane so, pošto jum le dži ko akija gili. Ajde te produžinav dalje. Ti gili, znači so mangea la tu. Ako tut na lav. Ako tut na lav, avrake mo vilo ka phandav. Ka rovav, ka rovav, ka rovav. Ako tut na lav, avrake mo vilo ka phandav. Ka rovav, ka rovav, ka merav. Samo za Deno. Setina man akaja ko koncerti ko Balkan Beats. Da. Kana, da, kana kerena la, akava sine mange jekh but specijalno momenti. Pošto sar te phenav tuke kratko, love story, znači, akava teksti pasuinđa isto kompletno ki amari love story. Hem but milo mange so lelan tuke o vreme, avilan ko koncerti ko Balkan Beats ko Dortmund, hem akaja gili prezentiran live, ma samo mange, me romnjake, saki celo publika, nek oven saste sa amare Roma, so avile, akava šužo momenti. O Devel tut te nagradini, Deno, tu ijan jekh čhavo ekstra, mora te vakerav. Sar manuš da sijan, koj na pendžari tu, mora te pendžari tut, sar manuš da sijan, odolese amen računaja tut sar amaro čhavo. Dankeschön. I na sijan bilo koj tu da, mora te vakerav da mora manuš te dičini pe da te bešel tuva. Tu ijan but, but iskusno čhavo, mora te vakerav da nane za džabe so isi tut o nav. Ma te misline da amen dova na dikhaja, primer, isto. Amen dičina amen tuva. So isi amen jekh esavko čhavo. Dankeschön. I odolese me sar so dikhlum, dikhlum nesave podcastija, da stvarno ine tute dosta kolege amala i mora te vakerav jekh taro najšukar podcastija isi tu. Dankeschön. A Muksujo podcast, tute i najšukar tiro sound, mo phral, Deno Records. Mora te vakerav tu davno isto, sar te vakerav tuke, jekh delo ijan taro jekh moderno stili kova so pojavingja pe ko amari generacija, ili? Ja. Šaj jekh aplauz te mukhe odova tuke ote? Dankeschön. Na, na, mora, Dankeschön. Dikh, me jum jekh but iskreno čhavo. Mangava agjaar te ačhova, te vakere o pravo, o iskreno te vakere. I ked nane nešto, nane, akana, so te kera, nane, zojra mange nešto te ovel. Ja. Tumen o Khoraja, Khorane vakerena zorlem güzellik. Zorlem. Ja. Agjaar. Zorlem güzellik nane. Ja, ja. Primer, mora te ovel nešto i vakeri istina. Doduše, nažalost, dosta muzičarja garavena. Na vakerena, primer, inati. Sar be tu ki muzika ka kere inati? Sar šaj be ko toni te kere inati? Sar šaj ki emocija te kere inati, be mo phral? Ako rovea, ka rove ki gili tu, sar šaj te ove robot, taro inati na ka rove. Ako dukhala tu i gili, ka rove, be mo phral. Pa nek ol to najbaro dušmani, neka giljavi tu, ka rove ki gili. O to neka dukhal tu, ama eke. Džane, amende više ponekad, na, sar so šungjum negde, na mange, doduše man sa o muzičarja, sa o pevačija, akceptirina amen maškar amende, na kaj šukar, ali šungjum nese bukja. Mo phral, i muzika nane te phirave vreće ko I muzika tani osetljivo buti, i muzika tani jekh kulturno buti, disciplina, jekh najbari disciplina ko šaj, čovečko život, muzika. Da. I tu, ako dikhea nekoj nane le kultura, sar šaj te ovel šukar muzičari? Našti, mo phral. Iako ovel le samo glaso barilo ko nesavo brego duri, svatine, ako ovel le nesavo glaso ka pištini odova, svatine. Ama i muzika rodela but nešto. Ko prvo than rodela i muzika respekt. Ja. Interesantno nesave bukja kola so i muzika but phandli, but phandli i emocija, o oset, i dukh, phandli but nesave bukjencar, save bukjencar. I muzika kerava lafi. E Devle. Sine tu još jekh ili mislinava čhavengiri, akava, kaj li sine, dali? Ja, tu šungjan o teksti, te vakerav tuke pravo, akaja gili, šaj falingja negde, džane, kergjum jekh tema, koja me so dikhljum. Nali kerela pe lafi stalno, dikh o dad soj, a dikh o čhavo. Ili pa obratno, dikh o čhavo so domakini, a o dad katastrofa ine. Svatine? Ja. Ama poški si dikh taro savo dad domakini, dikh save čhave. Ja. Znači, ajde šune, te šune, vakerava, ki gili vakerava sa. Mena nema više snaga te trpinav o dukha. Tu men našalgjen mi nada, kaske me te živina. Ale pile me čhave, urjavde sien le. Me sa so sikadžum tumen, tumen bisterđe. Taro savo dad domaćini, a save čhave rovljarena, mudarena e čorore dade. Mučingjum man sa mi muka talo pre lele. Ma te bistren, ma te bistren o asma mire. Ača. Bravo. Kako? Te ove mange but sasto. Ov tu da sasto. Kako Redžo, but milo mange. Uvek ka ovel man respekti tumenge. Bilo so kaj me šaj te pomožinav. Isto. Akate ka ovav tumenge. 100% ka pomožine, ker mange afi so čhinagjum tut. Te najavinav, znači, sa akala gila kola so šunge o neve, da bi ma te ikljola akana pale te čoren. Uzo ko podcast. Našti akana, akana me sijum akate, me ka ovav akate sar bodyguard. Našti, odma kaj ka dav. Znači, sa akala gila, akana so šunge len, pana gila, ka šunen, pošto nane albumija, ka šunen, znači, o gila ka iklon, ama u saradnju. Redžo Demirović, znači, Fantazija, ka dikha Fantazija, ja. Ama isto ka ovel ki saradnja amaro phral o Deno Records, e Babušeja. Ja. Dosta amenge, me mislinava. Isi pana muzičarja kola so ka aven gostija, ja, ali amen akava ka prezentirina ko jekh but šužo način. Ja. Hem ked ka kera akala gila, ka ovel jekh šou, kova so ka vikini pe Babuš Mozart hem, ja, Fantazija. Ka ove tu gosto, Deno, sar, okej, voditeli ko šou. Dangiše. Em odova planirinaja amare kolegencar, znači te kera stvarno jekh, ja, muzičko nešto šukar. Ov sasto isto so but osetingja amen šukar tute. Sine tumenge sar relaks hari akate? Ja, phragjam hari lafi. Nane stres, nane ništo, na? Nane kombi, nane doka bare droma, nane. Super, super. Dankeschön. Te oven saste, ein Applaus, Leute. Mister Babuš Mozart und Onkel Rejo. Das war Deno Podcast. Mukena tumare komentari akate, te isi tumen nesave pitanje isto ko baro majstori. Und ma bistren te ćeren aboniren o kanali Deno Podcast.